Mate lian 5 a neu 3na ah, kha thu ah zawngkhal a kisate in thupha ngah ding hi. Amen. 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 Ka nasep gim peuhmah ing in ah, tuzan ka kikhop loh hangin ah Pasian in hong telkhial kenteh ci lecin, cih theite kawmkal ah kha thu ah zawngkhal kisa a, a zuan tantante in thupha ngah hi. Amen. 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 Tua ahih manin ah den in ah siapa in hong meiset ciangin ah i tam khol loh hangin ah Pentecost ni tawh kibang sa hi. Amen. Amen. Mun tam pan hong pai peuhmah uh teh. Amen. Tua ahih manin ah tuzan in ah Topa kammal Lai Siangtho mun khat sim in ah, tu kal a dingin ah no teng kimukha nawn lo ding ahih manin ah ka lungsim sungah hong suak dandan i kideihsak teng a banban in ah, a banban ci hang lah a hun hong theisam ding hi maw. Pulak nuam in ah Lai Siangtho mun khat sim phot ni. Thuhilhna a lian 11. Thuhilhna a lian 11 a neu 9na. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai-in lungdam un. Na hihnop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Amen. Topa na kammal i tan ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Khut beng in ah kipsak ni guai Pasian. A masa pen in ah, tu laitakin ah i gam ah no bangtan na nusiat uh a sawt diam thei keng in ah, i gam pen bang khanlawhna tung hiam cih leh biakinn lam khanlawhna tung hi. I gam ah biakinn kilam ziahziah in ah, khuata nangawn ah building bek kilam in ah, mikangte bang, a nauh naingante bang i gam ah hong pai leh na zawn uh tawh kituakin na biakinnte uh hoih thei lua hong ci den hi. I biakinnte hoih thei mahmah napi-in ka lung ngaingaih ciangin ah ka lungkham khat pen bang hiam cih leh, i gam kilaih taktak le pen i biakinn teng a hawm ding hi mawk ahi. I biakinn teng a hawm kei leh a khangto lo gam hi ding. Tu laitak bang pen a pil a siam teng, a thahat teng, khangno tuailai dawng teng hih lamah tung khin mawk na hih ciang uh a, i gam a vak leng maw, pawlpi khat a khangno hih zah a om ding nak haksa hi ve. Kei bang nung tukum ka vakna bekbek pen nungkum bang pen mun 30 bangah va pai ka hi. Ahi hang khangno hih zah ding om lo. I building te bel hoih thei lua. No hih lam pana sum khak ziahziah na hih ciang uh a, i gam a ten building na lamlam in ah a sung teng hawm ahi ve tun. Pite pute teng tu. Khuai za sa ding ci le kuamah om lo. Aw pan deuh dal thum khawng ding dia i huai. Ana taka na ngai kei kai lo. I gam ah pen building khempeuh hawm mang khin. Ka khasiatna mah pen bang hiam cih leh, a sum khakkhak teng in ah a biakinn sung kikhawm kha nawn lo. No sun le zan ci om lo, pakan sawp, sun le zan ci om lo, mi na sem. Na lam uh biakinn teng pen a hawmpi a om ta. Tua manin ah tulai pen building pen thupi pen nawn lo ahih lam pen tel semsem. Amen, amen, amen. Building thupi nawn lo. Amen. Francis Lian Khen bangin ah, Sia Bawl Lian Khen bangin, Gamngai ka pai lai in ah, Gamngai LC te kiangah, no Sia Daw Lian Khen i pawlpite zawzen bang hanga building lam lo na uh hiam ka cih leh, Sia Daw Lian Khen in building lam hun hi nawn lo hi uh ci sia uh. Bang hang hiam cih leh, i gam ah zong tun i gam hong kilaih dingin company lianpipi in kithawng le pen, i khangno teng company hong lut dingin ah, a nai tawh na hong sem dingin, off day ngah mah, off day ngah lo mah hong om dingin, tua ciangah i biakinn pen pite pute teng bek mah in hong ngak dingin, khangno khempeuh pen i biakinn pualam tung ding ahih ciangah, building thupi nawn loin a thupi penpen bang hiam cih leh, i tunna munmunah a kilam ding Kha Siangtho. Amen. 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 Tua ahih manin ah building sangin hih lai-ah Jesu Jesu lam, Kha Siangtho biakinn thupi zaw ahi pen tuzan ah i tel ding thupi hi. Tua Kha Siangtho biakinn pen na kuang sawpna mun ah kilam hi. Amen. Tua Kha Siangtho biakinn pen hih lai-a na aksa tel laitak nangawnin a biakinn om den hi. Khamtung gam a na lam uh biakinn ten ah hong zui thei lo ahi. Ei pawlpi sawm bang hih lai-a om eite a khuam khat pua ni cih dan. Ei sum tampi tak paite a pulpit teng en pua ni cih dan hong thei lo. Ahi hang tuzan ah maw, Jesu na lam biakinnpi pen na tunna munmun ah a kikeng kawikawi biakinn ahi manin, khamtung gam a building teng na sungah kituah ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin kal khat a khat vei bek na kikhop pen, hih building na zuat pen na kha an kham zo lo ding hi teh. Na sunga biakinnpi kilam mawk ahih manin, na sunga biakinnpi lam masa inla, tua na lam khit takteh na aksa tenna munah zong biakpiakna kipia thei ta hi. Amen. Na ankuang lui kawmin zong biakpiakna kipia thei hi. Amen. Amen. Tua ahih manin hih building sungah Pasian a om hi lo a, Kha Siangtho tenna biakinn sungah Pasian om hi. Tua manin ah Topa Jesu in maw, building sangin hih lai-a biakinn thupi sa zaw hi. Amen. Jesu leitung a vak lai-a a nungzuite in ah, en dih ve Topa, ka pu ka pate in maw, kum 40 tawntung a lam biakinnpi hoih mate. Ama updan a bel Jesu in hoih taktak mah ei, na thupi ngel uh ci ci leh a up ei. Ahi hang Topa Jesu in bang ci? Hua na muh uh biakinnpi pen suang hoih khat pan suang hoih khat ah kiciang lo a, a cip zan hun hong tung ding a. Ahi hang keimah in ka lam Kha Siangtho biakinn pen kip ding hi. Amen. Amen. Tua ahih manin gam thumna gam nihna pan a khamtung gam a i lam building teng hawm ding a, Kha Siangtho tawh a kilam i sunga Kha Siangtho biakinn pen i tunna munmun ah kip ding hi. Amen. Tua manin ah tuzanin kal khat ah khat vei bek a kikhawm khatte, hih building bek na zuat uh leh na kha thau hawm mahmah ding hi. Hih building tuni-a hih lai-a nong zuat uh pen fellowship hisak unla, na biakna tau taktak uh pen na om omna mun uh ah kiphut ta hen. Amen. Tua dingin ah a masa pen in ah tha hong pia nuam hi. A nihna ah, tua Kha Siangtho biakinnpi pen na sungah a kiphuh nak leh na omna munmun ah thu kingen thei ahi cih tha hong pia nuam hi. Amen, amen, amen. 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 Bang thunget pen maw, Topa Pasian aw, cih bek hi kei ve. Amen. Ei bel i pu i pa khang a i zongsatna khat hi. Thu ngen ni cih nak leh i mai-ah khamau khat ko. I zongsat. I mai-ah khamau khat ko. Vanpi leipi piangsak a, nite khate bawlin, tuipi tuitate luangsak a. Sia Go Khen bangin ko lamah khat in thu ngenin, Topa Pasian aw, a cih leh khuanawl a thau khat pung sai ding ahih ciangin a thunget khawm a, Topa Pasian aw, pung. Ka giah ngai khat om ahi ve maw. Tua khit ciangin thunget ban zom leuleu in, Aw Topa Pasian, hih hunte a panna a laisiang a tawpna dong a cih leh pung ci leuleu a ciang, tena kha lo hi te maw. Tuate bek thungetna hi lo hi. Amen. Amen. Thungetna taktak i cih pen na lungtanga na lunggulhna pen thungen ngen. Amen. Na lungtanga na lunggulhna pen thungen ngen. Amen. Hih lai-ah na ankuang lui kawmkawm a sem mihau teng, hih lai-ah na ankuang piak kawmkawm in ah na lungtang sungah gamsate luitui luang siasia a lunggulh bangah Pasian na lunggulhna pen Kha Siangtho in a kithei lo tauna tawh puaksak hi. Amen. Amen. Tua ahih manin na na an sai uh ah, na tuntunna mun uh ah biakna tau kilui den ta hen. Amen. Thu ngen ding hi hang. Khangnote pen thungente hi ding. Amen. Amen. Ei pawl bel ngen pha lo zel ei. Khatkhatte bang lup thungen nangawn ngeina sa in Topa hong thei o. Kimel thei lua hiam na thei. Pasian tawh kimel thei lua hiam na thei. Khatpa bangin thadah luai cianga lai-a a tin lak ci zen. Topa hi teng ei. Pasian a bau cia lak dang ei. Ute naute na ngai o. A tamzaw ka nau hi ute. Na na ngai dih un. Na khangno laitaka hih lai-a gamsate luitui luang a lunggulh banga Pasian a lunggulh khangno khat i nuntakna pen nuai kiat ngei lo. Amen. Amen. Tua na lunggulhna pen biakna tau a kiluilui ahi ve. Amen. Tha kong piak nop pen bang hiam cih leh 87 kuma kei Tahan tung hi. Tahan Tuiphum biakinn sungah kum 10 sung om hi. Tua lai-a ka tuak khak uh pen bang hiam cih leh Sia Thawng No in ah, ka pa Thawng in ah, zan khat 12, zan 12 a hong phong in ah, 12 le la nai 1 khawng ah hong vakpih ahi. Ui lo ngal i mu khin. Ui lo ngal i mu khin lai takin ka pa tau a pai khiankhian in ah, Sia Thawng No in koi lai a paipih dai tam aw ci-a ka zuih khiankhian leh om ti bekbek, om ung bekbek. A omna biakinn pan bel khat ah, buang khat ah, kuamah theih loh kal ah zan nai 1 ah hong lutpih in, hong khukdinpih in, Topa aw, hih huang pen ka inn mun ding un hong pia in ci, thu ngetpih mawk. Tua laitak a ka khasum uh 500. Mali 500 hi lo, Burma 500 hi. 87 kum a Tahan ka tun cil lai uh a Sia Thawng No khasum pen 500 hi zen ahi. Dollar hi lo. Burma 500. I tel in te maw? Burma 500 hi. Ka khut sung uh a Burma 500 ka san lai uh a ko inn mun ngen ta. Kuamah in hong thei lo, mi in hong thei leh zumhuai lo mahmah ding ahi teh ci-in ah, khukdin in ah thu ka nget ngiaungau uh pen ka thunget zo kum 10 teh. Thu ka nget khit uh kum 10 teh. Tua 500 pan a a khasum hong khang toto, khang toto in tun teng nih bang teng thum kim bang tung hi. Ka thunget zo kum 10 ciang a, tua hong ti ka thungetna uh, hong ti a, a kung kicinna gei lian ah, inn mun khat hal lian ah, Zangkong pan a U Len Cin Thang in ah hong lengto lian in Sia Thawng No inn mun ding ci a, tua lai leisak lian mawk ahi. Thungetna pen a vanglian ta. Tunin sal sila banga na kingaihsut hangin thu ngen, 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 ngen lecin thong pan a kumpi in ah Joseph a kha pan nang zong kha ding hi. Hey! Hey! Amen! Thu ngen hi khangnote. Amen. Ngimna nei lo banga hak hei hai lo ding hi a nei. Sia Pum Za Thang in maw, nungakte kiangah, nungakte na en uh. Pasalte khawng sun a na gei uh hong pai a, kiziazia a, cimtak kingei a cicite tenpih kei un ci. Tangvalte khawng in hong hel a, na gei uh a, a dek khawng i cici a, cimom sam ei, a cicite tenpih kei un ci. Tuate na tenpih uh leh antang pha mong kipia ding hi. Ei pen bel a kiziazia man lo a, kikhawm nangawn zong kikhawm man lo a, zan dong a nasemte ciangah i gim thaman pen i tu i ta khang dingah thupha a suah nadingah ngimna tawh ankuang lui ding, ngimna tawh thu ngen ding. Ei pen zan hak mawk lo dingin Pasian tawh kizom. Amen. Amen. Mite in ah Pakan sawpa a zan hak kong sa dingin ei pen bel a kizom lua hi ding. Amen. Amen. Zomi khul saya ka gen hi. Pakan sawpte aw, thu ngen leu cin maw, na Pakan gim bang uh maw, music kong sa. Amen. A sikeu sawpte bang a lik tung hi leu. A tuite sawpte pawl bang a nam hi leu maw. Deng, deng, deng sa. Thu ngen ding. Topa Pasian, hih ka kuang sawp mah bang nidangte kei kuang kisawp hen ci. Upna tawh lala. Amen. Pasian pen a piang thei lo dingte nangawn a piang theisak Pasian. Amen. Pasian pen a hih theih loh hun ding laitak nangawn a hih theisak Pasian. Amen. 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 Teci khat hong pang leng. Gamlai khuatak ka nasepna ka pawlpi pen neu mahmah hi ve. Ka vekpi uh a kikhawm leng bang no teng za khawng na hi na. Tua zong numei nau nek tam lai hi na. A numei ci leng za gol leng bang zong numei. A yang tawm mahmah hi na. Ka tun ci la mah music ci khawng bangmah nei khol lo ahi ve. In songbook nidang a NS a kici den lian. Letmat 12 te. NS letmat 12 te le mic Kawlte lo honna te. Tua bek na nei uh ahi ve, ka pawlpi ka tun cil lai a maw. Tua le kei zong bang ngaihsun ka hiam cih leh thu ngen ding. I Pasian pen a piang thei lo dingte nangawn, a pian theih loh hun ding laitak nangawn a piang theisak pa ahi teh ci. Bangmah om lo, pulpit ah bangmah om lo. Ka mipite kiangah, buai, hong ding ni vo ci dingsak. Hong en, a bek hong dingsak. Tua le kei zong ka deih teng gen hi ta. Hih lai-ah keyboard, PSRS keyboard 711, nambat 711 te hih lai-ah a om dingin ah na en uh. Na muhna ka cih leh ka nupite munah om lopi mah mu mah. Amen. Mu mah a cih ciang kei hong tha mah semsem e. Ka laisai mu thei luai le gen lai ne ci. Hih lai-ah drum set khat om ding, hih tengah tua ci um ding, tua ci ding, i pulpit tua ci bawl ding, hih lai-ah mah ni lai-ah drum set khat om ding, na muhna ka cih leh mu mah. Tua ciangah songbook ma suk, songbook hih lai-ah tua zam ding, ka deih teng kawkkawk, ma su, a piate teng thum mante ya om ding, electric guitar ya kikhai ding ci ka deih teng gen ke. Tua le huan khangah meiset khat a ging na za uh na ka cih leh nupite in za mah. A za diam bel thei lo, thei khat bel ging tautau mah lo. Tua thei ging khawng sau diam la thei lo. Tua teng ka cihcih khit ciangah tua le tua i zak khempeuh, i muh khempeuh a tangtun nadingah thu ngen ding ci. Ka vekpi uh a thu ngen. Na mitkha bawl ding. Tua na bawl khit teh thu ngen ding. Kipsak ding ci. Thu ngen. Nget cih tak a ngen. Ka nget khit uh ciangah kei zong hih nget, nget, nget bek hi kei in ah kuankhiat kul ding ahi teh ci. Ka upa teng zawl in Tonzang pan a Tamu dong gospel paipih. Mel thei zaw deuhdeuh kiangah huhna ngetpih. Kawl ka tun uh ciangah Zangkong a sia ka muan mahmah ka mel thei khat uh hopih. Upate khat hopih sa. Sia, ko pawlpi in meiset khat kisam a ci. Ka cih uh leh tua sia pan, aw, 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 lunghimawh kei o, no pawlpi in bangzah, 20 khawng ka lai. A kituak lian dingin thawla zi set khat na pua to o, hong ci. Tua le a upa pan a phone hopih ko, thawla zi ci bang ci ding. Ken a pang pan deih lo. Amen. Deih lo ka cih leh tua le a upa pan, sia, ko sawm bel thawla zi hi lo in a maw, a cih leh ka sia hopih pan, aw, tua dan ahih leh cin phot le ngai ve cin. Amah a phone khia ziau in tu dong hong hopih nawn lo. Ka upate un ah sia nang mahmah. A tungin deih ci lel leh tuang pia leh a dang i neih zawhte zong a hoih zaw i lei peuh kei ci. Deih lo. Deih lote deih lo. Bang hang hiam cih leh i thunget pen a hoih ahih ciangin a hoih ngah ding. Amen. Amen. A hoih lo nei khin leng hong luang thuahthuah khol ken cin, neihte a hoih mah hi pah. Amen. Ci lian kai ni. Tua siapa in bel tu dong hopih nawn lo. Aw hi maw, man hi ci. Tua tawh paisuk. US pana tangval khat in hong hopih. Sia, na pawlpi uh ah keyboard kisam hia? Kisam ei lawm, hong khak o ka ci leh. Ken tengngang pauan ning ei, tengngang pe ning ei. Lungdam ngel ei, cing ken ci ei ci. Ka cih leh tua tangval pan mue, a no a bang cia deih na ua, ko deihte teng kua man. Ka cih leh tua tangval pan na mittawm uh leh na lungsim san uh kikai kei na. Ken bang ci ka hiam cih leh a mittawm a mittam tawh kisai lo, ko standard deih. Amen. Amen. Na ngai o. Nang i a thi ni tungah thu ngen ngei ken la, Pasian hih theihna tungah thu ngen. Amen. Amen. Tu laitak na thi ni pen sila hi teh. Tu laitak na thi ni pen pakan sawp hi teh. Tu laitak na thi ni pen kuang sawp aksa ten hi teh. Aia, tua tungtawnin thu ngen ken la, Pasian hih theihna tungah thu ngen. Halleluiah. Amen. Ken pakan sawp kai leh ka tate pen boss a piang ding. Amen. Ka tate pen company paisian ding. Amen. Tua dia thu na nget ding ahi ve. Amen, amen, amen. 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 Tua pen na khangno hihna tua lai-ah khaksuah lo. Tua le, hua lai-a USA pan, tua le, bang ci ding ci, kei zong, teng li hong khak ven la, tua teng li pen nong leitawi ci ni, teng nga pen nong piak ci ni na, ko na lei phot nungin teng li hong nung lo nung ka ci le, aw, ci na teng li hong khak in teng kua tawh lei. Ka lei khit uh ciang lohna ding la om pak lo ahih ciang kei zong pawlpi mite kiang Jesu min tawh dam zo, hau zo, kicing zo, gualzo zo, leiba lo zo, maipha ngah zo ci. Kikhop sima ka pulak saksak leh kum langah cinte hong lo zo mahmah kei uh cin mai mai hen. Halleluiah. Kalsuan pong ding hiam ei guai? Amen. Kipan le maw, i teci pan ding om hi ei. Amen. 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 Tua Aizawl ka tun cianga, ken Aizawl ka pai cianga, Delhi ka pai cianga, ken drum set khat puasuk ina. Te, ahi dana a sen sangpi bel hi lo. Ko tawh kituak ai lel ve. Ko tawh kituak ci leng ka biakinn bang uh a gol khol lo hi na. Ka songbok a neu teltal ta zongah 10 khawng ka hon phei uh leh ka hon cil mi bang uh ka nupi kete khat uh kikhop tuate lo dapdap. A na bang ca lo zaza na ya ka ci leh i set kham lua. Ka lai sai mai nipi ni ciang hong kikhawm peuh ngan maw tawh kham lo zang ne uh. Amen. Tun bel bei dektak ung ei. Nungkum a Mizo gam pana selam tena a bang thu thei hiam thei lo. Upa ning leng suk ci cia in gamlai khuathak a set ban ngen ding ang pai mawk ai. Tua ciangah kei ka pawlpi upa ten phone hong set in sia aw, Mizo gam pan set ban ngen ding pai hi ci. Ka lai sai. Mizo gam pana khut hi lai-a pawlpi neu khat a set ban ngen ding ang pai teng na guak ciahsak lo. Em khat le songbok khat na pia uh, maih khat tawh. Tua ciang a pia. A tua pen Tonsima veng thak a pawlpi ten thei ai ciang pai leuleu maw. A taktak ci leng gamlai phak ma khualian tam ngeu ci leng maw. A tua teng hong kheng suk daudau in a ko kiang ang pai leuleu. Siang kipai leuleu. Ka lai sai lawmte na kithuzai ding ni ve. Na guak kiksak kei un la. Nungakte pen songbok khat le em khat pia teh, tuate pen songbok nih le em khat na pia uh ci. Songbok nih le em khat pia to kai. Ka cih nopna bang hiam cih leh, upna i cih pen a kimu thei nai lo nate tungah. Amen. Tu laitaka mu nai lo na hi ve. Tu laitaka na thih ni tawh kisai nai lo ahi ve. Ahi a, tua kimu nai lo nate tungah piang takpi ding hi ci-a muan ngamna pen upna hi ve. Tua upna pen khangnote sungah om ngiat ta hen. Amen. Tua upna nei a, na pakan sawt kawm un na upna khahsuah lo a na letcip ding uh tua hong deihsak. Pa in kuang sawp, ta in kuang sawp cih bang nei nai. Pa in kuang a sawp leh tate inntek hi ta ding. Amen. Amen. Ken tun ta li nei, tanu mei khat le a dang teng pasal. A vekpi uh a neu tungah kipan ka thupha piak pen, a gol pen, minam ai aw a, a min kilo ngiat ding. Minam bup aitangah a min kilo ngiat ding, mi thupi ding. A nihna pen numei in siavuan ding. A thumna pen company paisian ding. A lina pen pil cih taka pil ding. Amen. Ngeu ngau ta ngiat. Pil cih taka pil ding. Tua dingah thu ka nget leh, tuna neu pen nihna pa bang tua ka thupha piakpiak pen lot ngah luai ciangah, pa, kei ka golte company paisian ka suak lel dia ci. Eh, suak e boih ci leh, koi na pen nga. A khawn ka mong kau thei na. I thupha piak bang pen a khawn ka mong kau thei na ngai ve. Kei company paisian ka suak dia ci. Suak e, suak e ci. Koi na pen nga. A khawn ka mong kau thei ta. Cih nopna bang hiam cih leh, na kuang sawp bek tawh maw, na nuntakna a tul dingin ngaihsun hi. Amen. Amen. Sem Paupui na genna ka sak pen bang hiam cih leh, gam thumna a tung ei mite pen ci, i sanggam dangte pen amau pilna zong phot uh ci. Putek ta leh, pitek ta leh, khangam ta leh, sangkah phot ci ei ve i sanggam dangte. Sangkah phot uh ina, tua refugee kha sum tawh an nep ciauciau phot in sangkah kah in. Ei mi zaw deuh ten pen sum mah deih tantan ai cia, tung pheta aksa tem pah ci. Sangkah nuam vet lo. Tu le tu a nek tawm deih pah hi. Aksa ten pah ai ciangah i lawmte pen tua ei aksa ten kal kum 4 sungah buai hong ngah ci. Buai a ngah ciangah amau nasep hong siau in a dai lep tha lamah, ai kei leh hih lai-a a zalian lamah maw, amah niza lam khawng hong lut ci. A ei a te pen a patah kipan aksa ten pen kum 60 a phak dong ten ul ci. Tua pen bang kisam hiam cih leh i model kisam ahi. I model kisam ahi ve. Tua ahih manin ei zanhak lianga nasemte na khang unah zanhak dingin hong kipiakhia kei uh. Amen. Na khang un zanhak dingin kipiakhia kei uh. Dena U Thangpa in hih lai-ah teci pang ahi. Bang gen hiam cih leh Malaysia kum bangzah om ing ci a, kum 7 ci maw, ka om sungin ah sum ka khol, ka khol, ka khol a, ka ciah ciangin Malaysia sum 30000 tawh ka ciah a ci pai. Tua dan ding ei, gai tawm sam lo ding lang ei. Tu kum zanhak, mai kum zanhak hi ding. Ka nau si la hi lo. Tun gentehna bangah 1000, 1500 ta bang ngah, ahih kei leh 1200 ta bang, Burma sum in khek leu cin teng 3 teng 4 a ngah nai lo. Ngaihsun ve uh a, teng 2 in na duhduh ne uh. Ahih kei leh teng 1 na duhduh ne uh, an hong kibak hi. Tua khit teh teng 1 in lam khak den in la, teng 1 a na suh buak khia lecin. Kum 1 ah teng 12 lo maw? Kum 2 ah teng 25 lo maw? Kum 4 teh teng 10 ngai lo maw? A tawpna teh teng 100 hong tung ding ahi. Tua ciang nang zong nang le nang ah sai a bawl thei nai ve. Nang le nang ah sai a bawl thei lua. Hih lai-ah lui bek si lo dingin, hih ten bang ci bawl hiam, a pilna ngah sawm ding. A ngasa nek bek thei lo dingin a ngasa mat dan. Maw, hih lai-ah va khute pen, Bakhute ci lel ni. Kei bang lawh nopsa peuhmah lel ing. Mali pau tengah ho tua tel pen hi. Hih lai-ah bakhute na bawl pen. Phamawh kei e tua. Tua na meh bawl pen, min lim a sak pen, hihte na bang khah sim hiam? Tua khong en ding na hi ve. Amen. Zukham a mit zam ziauziau. Bang khah sim hiam? Amen. Tuan hong tel photphot lecin. Tuni la KFC bang pen, a KFC taktak hi ahi lo. Hih lai-ah Kalate kan dan pen tun Taingen ah hong kiciah in, Taingen ah hiangzing ah kibawl in khot cih ta khawng pai. Nang zong hua gam thumna na katte a sih leh, tua hih lai-ah sih sawm zaw zen kei ve na ci. A kat si na mi si lai na. Na kat a sih leh nang zong nuntak sawm ve teh. Amen. Gam thumna bek a kihau hi kei e, Kawlgam ah zong gam thumna sa hau zaw tam mahmah. India gam hoih mahmah kici va pai to in tadawng sa tam ci. Kawlgam hoih keikei tadawng san bak nai kei. I model kisam hi. Amen. Delhi ah ka vak lai-a lawmte na pia tang vive ang i pak khol ve la. En a thu a la thei. Hong kipia sunsun. A sum bawm 100 nuai hong khol lo le lai cianga en hong kipia sunsun ang i pak puak lianga. Lawmte pia tang vive ang i pak khol. Tua le mawtaw paipai in ah tadawngsa gate hong om ai ve, tadawngsa gate. Tadawngsa gate a om ciangah a mawtaw khawl ai. Hong khawl ciang tadawngsa teng hong le. Hai bom ningneng. Sathau a kisung khat tawh i mai-ah sum hong dong hi ta. Malaysia te sang tua ten nawn lo. Hi Malaysia te hong sum kimawh beng pawl a. Tuni tak a kikhop bebek li vei hi ta. Kuamah lang pek khol lo hong dong dong bong. Ai cu le zong lo thei hi. Tua tadawngsa tenah i mai-ah hai hong do kei ai ve. Tua pen lawmten tua na thei khol ai cianga a pia tangteu khat tak kelek kelek na khe mengmeng. Tua a kikhe masa sa mau pai khe diam ding. A kei a cianga dal khat tak khe ding ci leng la pei pen ma ding. Khial lo ding la i khial mateng pai lo maw. Mawtaw hawlten pai nuam ang khe mengmeng un ci zo la. Sawnna ciah ka lawm tengin hong delhin aw sia sia khol lo cin a pia tangteng hong phang sukin tua teng pek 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 khawm sakin tua tua va pai. Tadawngsa bang hang i za tam hiam? Na ngai uh, Calcutta a tadawngsa bekbek pen Aizawl a mi om khempeuh sang tam zaw ci. India gam hoih lo maw, hoih mah. Democracy. Democracy a kici a zong tadawngsa a ti lo. Na gam sang na model thupi zaw. Amen. Gam thumna na tun a ngimna na neih kei leh na khantawn man aksa ten ding hi ci. Hih lai munah pen gam nihna zong i gam tawh kikhai mahmah ahi. Maw, kikhai mahmah ahi ve. Zomi kulzai a ka gen bangin refugee dingin lim ci thei hong sa mahmah ve. Ken tang hian. Khuasakte apple min bang hian. Khatkhatte bang mai puang bang hian. Bang cia refugee za lim ci thei hiam ci leh i gam tawh kikhai veve maw kai ve. Tuni zan 12 tu nai 2 a sa ding hi ve. I gam a nai 2 ciang tu leu cin a zingte i mit pak kei. Ai ang no tun zingsang nai 6 a pheksa tho a a leng ziahziah thei ta nai. Bang a i nek kinong tho. Tua pen na khantawn ding hi lo ahi. Tua kum 30 na phak leh kum 40 ciang silai in om sawm inla, kum 50 pan boss suak sawm lo. Amen. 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 Gam thumna lem kei leng ciah ve, thawla zi khat lei ve. Kum 10 sungin kinak khol zaw dih ve. Tuni gam ah zong 4x4 te, laisen om lote teng 20 a kizuak hi. Tua ciang Khaih Zi hun a teng hong bei leh NLD hun a hong lut teng hong tawp man ding hi. Boss hong suah sawm vo. Amen. Gam nihnate pen gam thumna na tun zawh kei uh leh gam khatna boss dingin hong kiging uh. Amen. Ngimna nei ding, tua pen thu ngen ding. Amen. Thungetna tawh na ngimna pen awk ding, Topa'n hong keusak ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua pen na khangno hihna ding hi maw, na khangno hihna ding hi. Kei bang ka tan sawm hon khit kum 10 hih ci om kha mawk ka hih ciang tun kilak kik thei lo. Lak kik thei leng maw cia zan thapai i sak hang le. Minute khat zong kilak kik thei lo. Lak kik thei leng bel tan sang a kah nuam ka hi. Kum 10 sang kah leng Lai Siangtho bekbek zong MTh ka ngah. A yang ka zi nei ka ta nei khit ciang kah pan ka hih ciang a khitui luan loh ding pi luang ta. A hun lai om hi ei, a hun lai om hi ei. Tua ahih manin nungakte zong, tangvalte zong ngimna nei ding, na nu na pa'n sum hong khak un a cih leh khak ven uh cin a kisapna tawh kizui in, tua lote in khol tantan ven uh cin. Amen. Amen. Gam thumna lem leh i lungdam, a lem kei leh gam khatna boss dinga hong kiging ding hi uh cin. Amen. Thu ngen ngaungau ding, thu ngen ngaungau ding. Pasian in a hih lai munah Kanaan gam tung lo in ah hong puk sihsak loh nadingah i kigin a thu ngen ding. Amen. Halleluiah. Amen. Tua pen tuzan a tha hong pia nuam ngiat. A nihna ah, bangtan a sawt diam dei ngan na ngak lai uh. Amen. A nihna ah, i gam sangah a nopzawkna pen na khansih nading mun hi kei ta hen. Amen. Gam nop lua pen maw kisihpih thei hi. Na en ve uh a, khuaizu hi dan a lawhpi khat a lung hi lecin, khuai in hong bawm ngaingai ahi ve. Khuaipil le khuaihai om ahi ve. Khuaipilte in bel tua khuaizu pen pheksan hong pelh lianin a kolam ah va lenpih in va tawm in, hua va khol mengmeng ahi ve. Khuaihaite in bel lenkhiatpih loin tam ta teuh e cin a tungah ne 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 a khamte a kha zak zak lel in, a sawnate a kha teng khuaizu in matin sisuk ahi. Na nui hang ken nang khong ahi hi. Tuni ka mah pen ni khat thalawh pen ni khat a kikham lo ahi. Kei bang ka sang kah lai na ka sak penpen, ka zi in antang ni ne en leh ni khat a 2000 ngah. 2000 a meh khat kingah lo. Siam va gan ning ci, siam gan ni khat a 700 ngah. A nitakte ka ci golh lua ci thun suai ua lei bei. Bang ci ding. A yang a no tuni lai-ah ni khat na thalawh pen kal khat ne khop nai deuh. Ni khat na thalawh pen kal khat ne khop hi uh teh. Khuaihaite in maw, ni khat thalawh in kal khat tong leuleu. A beite thalawh zel, tong zel, a beite thalawh zel. Tuate pawl in pen mali nopna hong sihpih taktak ding ahi. Ei pen mali nopna a sihpih dingte hi lo. Mali nopna in i khang hong khan ding. Amen. Hei! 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 Pen in kipsak siangsiang le. Amen. Amen. Mali nopna pen sihpih lo ding hiam? Tua manin i tel dingah Danzila a lian 1 a neu 8na ah, Danzila in ah kumpi inn sunga guih thei khang theite tawh a pumpi a nawngkaisak loh nadingin khentat hi. Amen. Amen. Bia sai a na om zongin, zu sai a na om zongin, na gil sungah hong tung lo ding hi, na khensat leh na lungtang kisam hi. Mi pawlkhatte, "Sia aw, ka khaini kinek zawh nang thu ngetsak ve." Ne. Bang ne kul dia ne dah ve. Amen. Amen. Theih loh kal a hong lut cih lai lo. Thunget ding i cih pen maw, i hih zawh loh piante nget ahi. Gentehna, khaini bang pen JCB in a khut tawh hong khuat dingin i niam sung hi le bel. Idea. JCB in a khut tawh khuat dingin ah i kam a hong sung kawikawi hi le bel, i tha tawh nai le bel ciah, Topa guan. A tun tua lai peuhmah lo, en i khut tawh hi mai tek. Hih lai-ah ang suai daw a dong. Zingkhen tikta sung ai thep a thep. A tua ciang hi ven. Tua nangawn hi zo keng pek ci. Kai dah ve. Hem kei le ci na man ai. Na lungtang ai ve a kisa. Amen. Dan zil lai in ah kumpi inn sungah khamtheih guihtheihte tawh a pumpi a nawngkaisak lo nadingin khentat hi. Amen. Tua ding hi. Den in hun masa na gen ung ei, na ngai dih uh. Dawn loh ding a dawnte maw, a kum tawh kituak loin Jubilee me. A kum bang dong le kum 20 guak pai manin a yang a mel bel Golden Jubilee. A yang a Pasian sungah a lamlam, Pasian sungah kholo zakai liang a patpatte khawng Topa in a cino suahsak hi. Halleluiah. I gilpi a dia na sem in i kholo kai le maw i mel keu suah in, Pasian phat in i kholo kai le no suah. Kibang lo. Na lungtang khentat ding. Zusai a om ta lecin dawn sawm lo ding. Amen. Amen. Normally te zu banga hei a tuang hi ve. Tua in i theih loh kala i cidam nang phuk ding, i melhoih nang phuk ding, i pil nang phuk ding. Tua pen mugem puka ne hi ve. Sia Son Khua Kham a dam lai-a inn vakin tangval khat in, "Sia, zu na ne khang thu ngetsak ko." A zingte pai kik, "Sia, na ne kha leuleu ing." A thaite pai, "Sia, na ne kha zel ing." Cia cia Sia Son Khua Kham in, "Ne kha cih bek kei tuisa maw." Ne kha cihte bel suang khawng mu lo ei ciah kisui kha, tuate kha kici. Bang hang sui kha? Mu lo, mu lo in na om kha sai ai ciah sui kha sai. En bel mu ke, mu ka dawn in ne kha ci. A ne kha hi lo in a ne taktak ei. Ei pawl bel na pen ei a lam di bekbek a ka, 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 ka hi. Ka khulsei bawl khat a pasal khat bangin, "Sia aw, zu khawng na hi ci gelgel, Lai Siangtho na en in," ci, thuhilhna lian kua neu sagih hong pia dia lai. A bang hi peuhmah a cia ka sim le bang na om hiam cih leh, an ne inla lungdam in, zu ne inla nuamsa in, na gamtatna peuhpeuh Topa in hoihsa hi. Lawmpa tua bulphuh na nungta ta lai. Hong gen ning ei. Na ngai uh. Hih thuhilhna Lai Siangtho pen maw, tang khatkhat a na sim le maw, a khiatna kitel zo lo. A vek a sim suak ding ahi. Amen. Bangci sim ding? Na en. An ne inla lungdam in, zu ne inla nuamsa in, na gamtatna peuhpeuh Topa in hoihsa hi kici. Lem lecin a lang a bang om. Na itna zi tawh a nuam theithei na om in, leitung a na lawhtak tua bek hi ci. Lem leuleu lem cin, te nai Lai Siangtho sim na. Khangnote aw, na khangno na uh nuamsa un. Na ut bangbangin gamta un. Na sep nop peuhpeuh uh sem un. Tua ciang tawh khawl le bel lem lai na. An ne ding, zu ne ding, nuamsa ding. I tizi tawh nuam theithei a om ding. Khangnote aw, na khangno na uh nuamsa un. Na ut bangbangin gamta un. Na sep nop peuhpeuh uh sem un, ci a. A yang tua tawh na khawl lo in a tawpna bang nong om ai ta. Na gamtatna tawh kizui in thu hong kikhen ding hi. A belek om. Belek tua nai ding. Na ka lian om. Tua a belek om kei le bel lem mahmah ve maw. Ei a bang tawh kituak tu le. I sa lo cih ciang. Ei a bang tawpna bang na mai a. Na gamtatna tawh kizui in thu hong kikhen ding. Amen. Na nuntakna na thei kei le, belek na nei kei le maw, accident ding ci. Belek nei lo peuhmah accident. Kei zong ka inn pana mawtaw belek nei lo khat a tuang ni. Na nuam kei nuam lo. Baih lo hi ve. I dip ko luai ciang a tuan kawm a zam dong tawi thapa. Mawtaw hawl khat in a, a belek nei lo khat kawl a bawl nuam ahih ciang a, dang lam a paisuk ding cin a sipia ding khat a zong dan a na khuadang na en tua thei lo. Ka pai phei le siam nang ko pai ding kawl a cia ding ka cin lem nge le ei tegel tuang ni ci ka lai sai lem ka kei ci. Tua le ka pai uh le leilung ka tun uh ciang a aman a thu gen ta. Sia, i mawtaw pen a belek om lo hi maw? A belek om lo hi. Nang a zam dong hong tawi kawm hi la. Mawtaw khat peuhpeuh tawh i kituat leh ken a gear, special gear khawng hong thu ning in, tuate nang hong tuak dingin zam dong nat nang. Ka lai sa. A sia dan hong tuangsak i sak le lawmpan suk pia diam dei ta. Kei zong zam dong tawi pah. Ci den kei cia. Kei zong tuak in zam dong nang. Na tel dingah belek na neih kei leh na ngimna mun na tung kei ding hi. Vanleng nangawn in belek a nei hi ei. A hat khempeuh hoih hi lo ai. Ei hai lo. Tai thei ta cia sun tawh zan tawh tai maw. A hat khempeuh a hoih hi lo. Osama bin Laden bang American tena tua Pakistan pana, America pana Pakistan a len pen, India pana American pen nai 20 le nai 4 kileng hi ve, vanleng pen. A yang amau a pen a hat dan pen America pana Pakistan pen nai 6 bek leng. Bangzah lua hat diam. Ahi hang tua a hat vanleng pen maw, Pakistan le Afghanistan te gamgi tungah huih lak a khawl thei ci ta leu hi. Tua ciangah minthang pan ahi ve. A hat mana minthang hi lo, a khawl theih mana zong minthang. Tua mana na gei a bia khawng a kitun sihzia laitak a na khawl theih liuleuna zong na minthan nading ahi. Amen. Amen. Amen na cih cuang hong um khin pha lo. Tua ahih manin belek nei un, khangnote aw, na ut bangmah gamta un. Tua bel a seng a, a seng tawh tai laitak ahi ve. A sim tua tai lai ta kei. Highway tung ding ding ai ve maw. Highway a tai lai ta. Ai a, lam kawi khat bang khat na om kha leh. Bang ci ai ta. Na gamtatna tawh thuang kik in, hawkin. Tua pen a lam kawi na tuan ding ai ve. Bia sai na tun ta tuan ding. Amen. Amen. Keel na pai ta tuan ding ai ve. Tua hi peuhmah leh na nuntakna nuai kial lo ding hi. Amen. Dan zilai na, dan zilai na, khentat hi ci liu lo hi. Na khentat leh maw, na sung hong lut lo ding hi. Temhiam penpen khentatna hi. Amen. Amen. A tawpna lamah ci ni. Hih India gama Hindute bangin bangzah dongah upna nei mawk uh hiam ci. Ka lakten Aizawl a inn teng lamlam uh ci. Aizawl i cih lo Mizo gam in Mizote bel Christian ahi ve ka. Tua pen a inn lamlam in a ci. A man ciangah mihau mahmah khat hi ding ahi ve. A chawkai dan pen tha ngah lo. A cuibia kat dan. Hoi, a cuibia teng a bek pen phiu o ci. A phiusak uh leh. Tua a cuibia nuai-ah Hindute i pasian lim pen laidal pipi tawh a sungah kiphum zihziah ci. A inn neite pen Christian, a inn lamte pen Hindute. Amau i biakna a pasian limte uh pen tua a taihte sungah phum zihziah ci. A inn neipa heh lua. Kei Christian khat pen Hindu milim sungah hong tengsak. Hih ka payante pen heh luai ciangah sam ci. Bang nong simmawhna uh hiam, bang ngimna tawh no na milim teng uh hih lai-ah ka inn um nadingin ah na milim teng uh hong belhsak mawkna uh hiam? A cuipia teng lakhia kei leng zong a mu lo ding hi lai in, a cih leh tua a kalate in ah a lungsim man tak a gen ci. Hih Aizawl ah inn hoih khempeuh ko lam in phel le uh cin tua milim om lohna inn om kenteh. Bang hang hiam cih leh Christian na hi uh hang Aizawl ah inn khempeuh ni khat ni teh Hindute inn dingah upna tawh ka lak uh hi ci ci. Mi in tua dong upna nei hi. Mite in tua zah ciang kha gamah kalsuan hi ei maw? I Kawlgam bang pen en i theih loh hang, Pakan Ngiau uh ah leitung bup a satanic pawlpi pana khat pen nunghang pai cicia in Thai gam hong tawn in, Kawlgam hong pai in zan nih bek tam in lengto suak in Pakan Ngiau uh ah van lam nga in ah Satan min tawh gam ka la hi, hi gam ci. Minute 5 khawng van lam nga thu ngen tuate kileh vingveng khat om ci maw? Satan pawlpite nangawn tua zah ciang upna tawh kha gam lai. Ei Khristian ten lamah lo hi maw? Joshua aw, thahat inla hang in. Lau ken, na gamlak ding tampi om hi. Amen. Malaysia Zomi khangnote aw, phulum bangin lei bawh kei ni. Thahat unla hang un. Lau kei unla lungkia kei un. Na mai na nawt theih kei leh na nunga ten hong lamen lai hi uh. I gam puah ding om hi. I gam zun ding om hi. I gamlak ding Topan tampi pia hi. Amen. Daniel te khawng zong a sal suahna munah kumpi dong suak zo uh. Lai Siangtho khawng na sim un. Hih lai-ah kal khat khat bei kikhop tawh na nungta kei un la. Nai nih in na ciau le zong Lai Siangtho tang khat sim in na in na in. Bang hang hiam cih leh hih pen nuntakna a nei hu a kimuang hi. Nungta hi maw? Lamdang lua hi pen. Inn kangkang ta le Lai Siangtho kang lo cih pen i Zomi tangthu ah a ding a om maw? Lamdang lua. Nunga zong san lo a inn kang. Tha mi. Lai Siangtho kang lo. I Kawlgam a sang naupangte khat, ahi a khen lai-a sang naupangte khat gilna lua ci, a lupna kipei ziahziah. Evangelist khat Kawl Lai Siangtho pua thungkuah tawh bang. Lawmpa lai sang naupang makai khat ahih ciang, he, nang siavuan kisa maw? A huapan siavuan na deih leh ken hong tonpih ing. Bang sam in a cih leh Lai Siangtho pi. Hih siavuan hi. A huapa heh luai ciangin phaksa pa. A pai leh hih Lai Siangtho pen leng daldal in a ci pen kawm ah dal khat vang in hih dan a kikhai ci. Evangelist pa in tua Lai Siangtho la nawn loin nusia suak in ci. Tua leh a hi a khen a tua sang naupang makai pan a gilna kawmpi mah a cian leh a laimal kitel nong ahih ciangin a sim suksuk leh sim suksuk in a gilna lam phawk nawn loin mai khat a tun ta gil dam ci mawk ahi. A gil a dam ciangin a lamdang san la phei in lunglut ahih ciangin a sim suak leh hih mai khat a zawhte piangthak niau maw? Tun tua pa pen Kachin gamah huisa hawm a tai ziahziah. Nuntakna khel. Sam lo, val lo, kikhial lo. Kikhel ngei lo Lai Siangtho. Midik lote diksak a, lampi hong hilh thei hi. Amen. Na nu na pa nong zui zo lo ahih manin Lai Siangtho sim in. Paunakte na sim in. Tua tawh nisimin na nungta in. Late na sim inla, tua tawh biakinn sungah phatna na pia in. Thuhilhnate na sim inla, tua tawh na khanggui lam in. Tua hileh lampi hong lak ding hi. Tua manin khangnote aw, na khangno nang nuamsa. Na ut bangmah in gamta un. Ahi zongin na nuntakna pen na gamtatna in thu hong khen ding hi. Na nuntakna pen a tom a sau na gamtatna in thu hong khen ding hi. Ken bel misi khempeuh Pasian laitan hi a ci lo pawl hi. Ei bel zukham a si ta leh, teek a si ta leh a bek a Topa mi ciangtan. Lai Siangtho sungah gilo lua hai lo ken, bang hangin a hun tung nai loin khansih ding na hiam ci. Ei gamtat kinat loh mana kikhansih thei. Topa laitan a khansih zong om manteh, ahi hang eima kinat loh mana i khansih ding zong om. Tua ahih manin belek nei ni, thu hong kikhen ding phawk ni. Building zuan zo lo ei tei lai-ah building lam ni. Tuzan in tua teng deihsakna tawh hanthawn in mimal kim a dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I tutphahte khin in, i vekpi in i zak Topa kammal tungtawn in ki-ap ni mah tawh. I vekpi in hih lai-ah ki-ap ni in, praise and worship teng kah tuan la maw. Hih Malaysia hong tungsak ken, a gamla ka tun zawh kei leh zong ka Kawlgam a dingin cross hong hisak in. Hong paipih uh, na vekpi un hong paipih sisa uh. Hih lai-ah khuk dim uh, guai uh, khuk dim sisa uh. Zan a Topa mai i sotna pen a mawkna suaksak lo ding hiam ei? Tuzan a Topa mai i sotna pen a mawkna suaksak lo ding hiam ei? I vekpi in khuk dim un la. Topa aw, ka khangtang thu nangmah in hong khel in. Ka khangtang thu nangmah tawh hi ta ni. Tuni a kipanin nangmah in belek hong neisak in, ka khangtang thu khel in ci-in i vekpi in thu ngen in ki-apna nei khawm in. Praise and worship te langsa hen la, ei tekin i zak Topa kammal tungtawn in ki-ap in thungetna nei khawm ni, thu ngen khawm ni. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Ute naute thu na ngen siahsiah uh, thu na ngen siahsiah uh. Tuzan a na zak Topa kammal tungtawn in na na ki-ap tangtang uh. Oh, Topa ka khanggui nangmah in hong laih in. Ka khanggui nangmah kong ap hi. Topa aw, ka khanggui nangmah tawh i khawm nuam ing ci-in. Oh, la ba la ba la